Papá, mamá, ¿se te acabaron las estrategias para jugar con tus hijos? Te presento las onomatopeyas. Sí, busca libros que contengan animales y las onomatopeyas te ayudarán a desarrollar en tu hijo el lenguaje, la imaginación y los acercará de una manera amable a los libros. Te invito a jugar.